Kulo mzi isikanjinja amakruqelo am athambiseni ngeoli, ngoba kulilanga liphethe imilenze bawumiya, kodwa kusozuza masiqamekos. Kaloku baba tata, ndiyakuphakamisa, andikwazi ukuya kuwe ndithe cwaka. Funeka ndiye kuwe ndisombela ingoma, ngoba uyingwevu yekhaya. Siphezu kwengwevu mamfene, senza umfuziselo wethongo. Masicamakusheni tata, yinto ethetha ukuthi ebephila ngonomini inkosikazi yakho, kanjengoku isivezile ngokwethongo. Sikhulula ngozinto nobomi, futhi uyasikhulula. Sibheke phezu kwenkundla zakwamiya, sonxiba lo mhlekazi abe kuluhlu lomgxana bekhaya. Camakho. Bathi mandikuzwande njani endleleni nabahlekazi ubungena nabo phakathi kwezonkundla zasemampeleni. Fika into ethi mani ukubuze mani uhlole babo singabukhupheli ngaphandle. Camakho. Ngombela kanjalo ke bazalwane, masicama kushilo. Thola ke ucela ukuthandaza bazacama. Khasa hlekena kanye ke mathambo cama. Akubekho thini bezexesha masicama kushilo. Kula kuthe inkosi emzali phakathi kwendlezi ke mathambo cama kuyi. Njalo bendikuyaleze ke endleleni ke bazalwane masicama kushilo. Masicama kushilo. Uthi uzuke ukhoma utshenga semhlekeni futhi ubasinike masicama kushilo. Ugaba uthi ba uqosho ngozi ngomuntu womnabo lona umenyeza onde uthi bathe masicama kushilo. Umkabane ke ngudlutshe ukhula noqazi ke mathambo cama. Washelele ngudleya ngulawo ngumkama ngosiyakhe mathambo ndiyasicama kushela. Bathembisa inhliziyo lana nguvumisa nguvuyo phansi kwamathambo xesha ndiyasicama kushela. Ula kucanga ukuthandaza manje xesha mathambo cama. Ukhenkana kabona nje kamino kabona kamjuza kantelo kwashunya nge mathambo cama. Abaxole into kamphambo into katete into kanyepha xesha mathambo ndiyasicama kushela. Ula mzala kuzinqa njalo mzala xesha sicama kushela. Masibulele sikhomo. Cama. Masibulele rhudu. Mama notata bayabulela. Xa kusithiwa into babona nenqwelo yakwathahla. Yakwanjayini nakwangqondo sizokuthatha ngqo. Umlomo semangwini. Bathi konke sizakwenza sakwenza egumbini kamama notata. Nomthetho uzawufumana khona. Cela ke ba umiya kuthatha impahla. Sizoncedisana.